Dating rod apo ni Tatay Pids. Yan. Kapids apo. Pidilino Almoite ti usos to nga naga na. Kat damagan tay mga rod apo iti presyo dagiti ilako na tatang aldaw. Dangarot iti singkamas, mangga, dapay tarong. Bukel kin sibuyas kadalaso na. Apo. Buggoong iti lako na. To damagan tay nga rod kapsat di presyo dagiti lako ni Tatay Pids. Dito tipesto na apo. Makita yo apo data green white red dita. Kita kabsat tayo tulungan tayo apo ni kabsat nga Pidilino Almoite. Sagmamano tayo dati kwa. Singkamas nga may sanga kwa. May sanga rin repot. Duwati 150 sir dito eh. Duwati 150. Nalakalang kabsat. Nagdadaktal pay. Gumatang tayo. Duwati 150 ka no. Dito yung mangga. 50 ti may sa kilo sir. 50 ti may sa kilo. Anya nga klase ti mangga dati tay? Indian mango sir. Indian mango ka no. Dapay tarong. Dagiti mahilig ti tarong dita. 50 mo lang. Naraman nga tarong. 50 mo lang may sa kilo sir. 50 ti may sa kilo. Kasla sa balit variety na rin ti tarong mo Anya nga klase nga variety datoy. Tay native saman kung guna dang raw dato tay kay talaga nga gagangay nga tarong dato ang alati atin dog. Nangaganyo apo di description ni tatay dito tarong. Mano dito yan, tayo ti presyonan. 50 sir. 50 ti may sa kilo. Okay, so dati sibuyas 70 sir. 70, mabalinda ka di makala ti tingi-tingi. Oin sir. Mabalin ti tingi-tingi apo no dagiti tip-tipid nga pada to nanginat gatangin en. Dati bukal. 25 sir. Bukal ti balatong. Dati nga bukal ti utong. 30 sir. 30 pesos. So gumatang ka data nga anya data bagbuong kinso ka ba? Dati bugong 120 sir. 120 kano di bagbuong, may isang litro. Sa gasot mo di suka. Paparehas mo lang ang sibuyas lagi to, nga magsasabali presyo na siguro. 50. Kasi sag mamanuti ka yan? 50? 70. 70 ka no, 80 dadaktal. So arta tay awisan nyo man dagiti kailyan tayo dagiti umindeg dito barangay Bibangan dagiti amin nga taga-Tagudinan tangkiligan da dito produkto yo dito umok ti prutas. Yawis mo awitin kayo pilyat kindagiti nagdumang pa nga lumabas dito tagdumatang kayo dagiti naglapo ang kunay nga nangina sir ma'am. So di po yawis ni Kapids manong yung Pids kabsat nga Pids ayan. Pidili ni brother Pidilin Almoite. Dito kayo nga gumatang apo dahil ti pagilasinan tayo. So apo dito ti kalsada ya. Highway gayam. Ano ti nakapesto dito So di lang tayo gyamanak iti panangitad mo ti Gundaway nga i-promote kin ma-i-vlog. Yamanak pa sir tay panangikon ti nagkapasit nga lako nung makalako kami na pangalam tagbiyag me. Okay nga Rod. Thank you man tay. Thank you. Pidilino Almoite.